Kedamtang Matijong niphai 19 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Cultural Complex Open Stage along Dolamara Hemphu Mukrang Tirikam Amei mate Reception Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei kangni pon along kachetongdun Dolamara Hemphu Mukrang Tirikam Ameiphu Santosh Rongpi, kongchunbang Gutam Terang, Havar Ameiphu Kensing Ingti, pachethang chunbang Robinson Killing, Hemphu Mukrang Tirikam Amei along klembangphu Robert Timung atum chetongdun. Labangso pherangke amei kangni pon nangkok ke jasemet ke ingdeng 23 Hemphu Mukrang Arani Matijong niphai 21 pen 22 nini apharman katalonji aputhaksi pherangke amei along Gutam Terang pen ningje pon. Lapen ke lapu Hemphu Mukrang Arani ketalon ponji aphan phan phokep an ke tang-etlo pusi ameiphu Santosh Rongpi pen ningje pon. Lapen ke ahavar tin penta bangso Hemphu Mukrang Arani ketalon ponji along nangkachetongdunji aphansi labangso pherangke amei along pen choningri ponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong along atum aphan ta puthot choningri pon labangso Dolamara Hemphu Mukrang Arani katalon ponji along nangkachetongdunji aphan puta meiphu Santosh Rongpi pen choningri pon. Labang ke nelitum Karbi Anglong adangpi along pen ningkan isi pen nelitum Hemphu Mukrang Rasinja kachethok mane Hemphu Arani pusi nelitum pamahok ponlo. Penang abang ke ingdeng 23 keplenglo, labang ke nelitum dak Dolamara ahavar alongsi pado ponpo. Lapen arni abang ke tarik 21 lapen tarik 22 December achiklo lo. Lasi kadokave angdengpi Karbi Anglong arat do-an sitame nangkachetongdunji, nangkachetodunji, lapen alir alon kardom kardi nangkacherap nangkachetodunji aphan nelitum labangso Reception Committee ahin pen kethe keding do-an, lapen song along keklem atum an, lapen dhorom along kachinghon korte lapen ingjir sarpi sarpo aphan nelitum laso nanglitum athudi pensi nelitum pachinilo, phaiklo. Karbi aling lapen Karbi ajutang raikom aphuthak. Lapen hini ke lalo Karbi kurusar do-an kenangsot alam kachethan kachemun. Lapen kethom abang ke lalo Karbi anim kepangtangji aphuthak. Halabangso kachethan kachemum mate krungcheng sai amei along alohi sarpo Sar Manpeng kedo abangphu Doctor Dharam Sing Teron alangli nangchetongdunji lapen alangli ari sangho Kangjang Terang. News report, Karbi Anglong Live.